Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size gördüğünüz üzere kırık imame hakkında, tamiri hakkında bir video vereceğim. Yani video paylaşacağım. Elimizde bir diş fırçamız, bir tane yapıştırıcımız, iki tane de kırık imamemiz var. İmamemizi şimdi düzgün bir şekilde bu kırılan yerinden tutturuyoruz. Böyle tahta tarzı bir yere az bir şey yapıştırıcı döküyoruz. Çünkü kağıda döktüğümüz zaman genellikle yapışmıyor. Diş fırçasına az bir şey sürüp burada şu şekilde içine, yani şu dış kısmına yediriyoruz. Yapacağımız işlem şu derece basit bir işlem. Zaten yapıştırıcımız çok sert bir yapıştırıcı olduğu için hemen yapıştı. Şu şekilde dış kısmına yediriyorsunuz sadece. Videoda elim kaçmış olabilir. Şu derece de dış kısmına yediriyorsunuz. Sonra üfleyerek bunu hafiften soğutuyorsunuz. Şimdi bunu tekrar göstereceğim. Diğer imame için de göstereceğim. Şu şekilde imamemiz yapışmış oluyor ve herhangi bir iz kalmıyor. Eğer iz kalırsa bunu asetonla da temizleyebilirsiniz. Ben bunu hassas bir şekilde yaptığım için herhangi bir iz kalmadı. Bunu böyle koydum. Şimdi tekrardan göstereceğim. Şimdi bu kırık imamem için şu iç kısımlarına direkt yapıştırıcıyı sürüp yapıştırmanıza gerek yok. Yaptığınız zaman şu ip yolları direkt kapanıyor. İp yolları kapandığı zaman imame direkt çöp olmuş oluyor. Onu belirteyim. Şu netlesin tam. Şu iç kısımlarına sürmeyeceksiniz. Şu iç kısımlarına sürdüğünüz zaman ya da Japon yapıştırıcısıyla yaptığınız zaman aşırı bir iz kalıyor. Bunu 502 yapıştırıcıyla yapabilirsiniz. Daha iyi olur. Evet arkadaşlar, burada en önemli kısım şimdi yapıştı. Eskisinden daha sağlam oldu diyebilirim. Şu an kurudu, kurumasını bekledim. Herhangi bir izin olmadığını görüyorsunuz. Hiçbir iz yok. Yani ip yolları da açık. Gayet iyi. Hani yapmanız gereken şöyle göstereyim. Mesela şu imame birleştirme yeri ise şu iç kısımlarına sürmenize gerek yok. İç kısımlarını sürdüğünüz zaman yol kapanıyor. Ne olacak? İp geçmeyecek doğal olarak. Şu iç kısımlarınıza sürmenize gerek yok. Şunu şöyle birleştireceksiniz. Şu şekilde imameyi kırık yerlerinden birleştireceksiniz. Şu şekilde şöyle süre süre şu imame gibi yapıştıracaksınız. Dışlarına süreceksiniz. Zaten sağlam bir yapıştırıcı olduğu için yaka yaka çok az da iç kısımlarına doğru girecek bu. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. İmamenizi artık normal bir imame olarak rahat rahat kullanabileceksiniz. Hani sıkıntısız bir imame olarak artık imameniz hayırlı uğurlu olsun. Eğer yapamayan olursa imamesini kargolayabilir. Ben burada tamirini yapıp gönderebilirim. Eskisinden daha sağlam oldu diyebilirim. Herhangi bir de iz yok. Bu tespihi hatırlarsanız pazar videomuzdan almıştık. Hani 10 lira gibi bir rakam almıştık. İmamesi kırık diye vermişlerdi. Ve imamesinin iç kısmı oldukça çok kırıktı. Yapıştırıcımız gerçekten sağlam bir yapıştırıcı olduğu için hani ısıtarak birbirlerine daha rahat yapıştırıyor ve herhangi bir hiçbir iz bırakmıyor. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun.